So ngadto na pod trabaho na pod mi. Naangong kauban sangkay. Halolo sangkay. Alalo! Alalo! Tuwa po na akong usang kauban no na urhe. Lah hala. Lah, hala. Hala, Kon, balbag. patay na yun. Diri buhay pa to. Nagngangaw. Patay na. Patay ba dan ulo ho. Patay na. Oh, naluya panganay pagkunan balbag lagi. Ah. Pagkon balbag pare. Oh. Ay paglabaya, pagkon balbag. Baik ka. Dida. Tanto na. Matiro sangkay. Pati. Abati kaya rin ako. Ayol pare, iyo. Ato na ikaw balbag. Abati na yun. Biro. Sakay. Ada lau. Ato mo ba? Ato na. Ato lima po. Ito, balbag. Ito. Ato na sige. Papa. Ayun na.